Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, ndi zoonadi kuti nali tsiku lija limene Chauta adakonza, tsiku limene takhala tikudikira. Ndiye sanapereke nsembe ya misa imeneyi, tiyeni tilape kuti tipereke tini mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse, ndinu nomwe abale, kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo wodala, angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha.
Mama,
Tipemphere. Inu Mulungu amene mudalenga munthu modabwitsa ndithu, ndipo iye atagwa mudamudzutsa kudabwitsa koposa. Kupemphani kuti ife tigawane naye umulungu wake wa iye amene anadzichepetsa ndi kugawana nafe umunthu wathu, mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Sikukondwetsa kwake pamene mukuona wamthenga akuyenda m'mapiri, akubwera ndi mthenga wabwino, akulengeza za mtendere, akudzetsa chisangalalo, akulengeza za chipulumutso, ndipo akuwuza anthu a ku Ziyoni kuti Mulungu wanu wakhala mfumu. Mverani, alonda anu akukweza mawu, akuyimba pamodzi mokondwa, popeza kuti aona chamaso chauta ali kubweranso ku Ziyoni. Fuulani mokondwera inu am'mabwinja a Yerusalemu, pakuti chauta wawathunzitsa mtima anthu ake, wapulumutsa Yerusalemu. Chauta wagwiritsa ntchito mphamvu zake zoyera pamaso pa anthu a mitundu yonse. Dziko lonse lapansi mpaka kumathero lidzaona chipulumutso cha Mulungu wathu. Mawu a Ambuye. Anthu dziko lonse lapansi aona chipulumutso cha Mulungu. Anthu dziko lonse lapansi aona chipulumutso cha Mulungu. Anthu dziko lonse lapansi aona chipulumutso cha Mulungu. Aona chipulumutso cha Mulungu. Chauta waonetsa
chipulu utsosake waulula pamaso pa antu amitundu yose kuti okumbukira chikondi chake chosasinthika ndikukhulupirika kwake pafuko ra Israeli. Anthu dziko lonse lapansi aona chipulumutso cha Mulungu. Antu akumatero antikorapasi aona chipulumutso cha Mulungu. Forirani chauta ndichimwemwe irudziko rose rapasi. Mwimbireni mokondwa nyimbo sontamata. Anthu dziko lonse lapansi aona chipulumutso cha Mulungu. Anthu dziko lonse lapansi aona chipulumutso cha Mulungu. Imbani nyimbo zoyamika chauta ndi pangwe, lesani pangwe ndi nyimbo zake zokoma. Imbirani chauta, chauta mfumu, imbani mulimbika ndi malipenga ndi mbetete. Anthu dziko lonse lapansi aona chipulumutso cha Mulungu. Anthu dziko lonse lapansi aona chipulumutso cha Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yolembera Aheberi.
Kale Mulungu adalankhula ndi makolo athu kawirikawiri ndiponso mwa njira zosiyanasiyana kudzera mwa aneneri. Koma masiku otsiriza ano walankhula nafe kudzera mwa mwana wake. Mwa iyeyu Mulungu adalenga zolengedwa zonse, ndipo adamuyika kuti akhale mwini zonse. Iye ndiye kuwala kwa ulemerero wa Mulungu, ndiponso ndiye chithunzi chenicheni cha khalidwe la Mulungu. Iyeyu amachirikiza zonse ndi mawu ake amphamvu. Atasambitsa anthu kuti awachotse machimo, adakakhala kumwamba kudzanja la Mulungu wa ulemerero. Mwana wa Mulunguyo ngoposa anjelo, monga momwe dzina limene Mulungu adampatsa limapotsera dzina la anjelo. Pakuti ndikale lonse Mulungu sadauzepo njelo aliyense kuti, ndiwe mwana wanga, ine ndakubala lero. Mulungu sadauzeponso njelo aliyense kuti, ine ndidzakhala atate ake, ndipo iye adzakhala mwana wanga. Pamene adatuma mwana wake woyamba pansi pano, Mulungu adati, anjelo onse a Mulungu azimpembedza. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mumthenga woyera monga alembera Yohane woyera.
pachiyambi pa zonse iye amene amatchedwa dzina loti mawu analipo kale. Anali kwa Mulungu ndipo anali Mulungu. Anali kwa Mulungu chikhalire. Mulungu analenga zonse kudzera mwa iye, ndipo palibe chilichonse chimene chinalengedwa popanda iye. Mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyowo unali kuwala kowunikira anthu. Kuwalako kukuwunikabe mu mdima, ndipo mdima sunathe kugonjetsa kuwalako. Kuwala kwenikweni kowunikira anthu onse kunkadza pansi pano. Otchedwa mawuyo anali m'dziko lapansi, ndipo Mulungu adalenga dziko lapansilo kudzera mwa iye, komabe anthu apansi pano sadamuzindikire. Adabwera kwawo ndithu, koma anthu ake omwe sadamulandire. Komabe ena adamulandira nakhulupirira dzina lake, ndipo amenewa iye adawapatsa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Kukhala ana a Mulungu kumeneku sikudachokere mkubadwa kwawo, kapena kuchifuniro cha thupi, kapena kuchifuniro cha munthu ayi, koma kudachokera kwa Mulungu. Otchedwa mawuja adasanduka munthu nadzakhala pakati pathu. Anali wokoma mtima ndi okhulupirika kwa basi, ndipotu tidawona ulemerero wake. Ndiye kuti ulemererowo omwe iye amalandira kwa Atate pokhala mwana wawo mmodzi yekha uja. Uthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, tikamanena pemphero la ine ndimvera, timatsimikiza kuti anapangidwa munthu ndiponso anali Mulungu chikhalire, Mulungu weniweni, ofuma kwa Mulungu weniweni. Zimenezi ndizokhazikika mu mpingo wathu, ndipo timazitsimikiza mosakayika. Koma kuti zizifika pamenepa zinayambira patali ndi malembo oyera amene adatiwululira kuti munthu ameneyu si munthu wamba. Ambuye Yesu amene wazipangidwa munthu si munthu wamba wofanana ndi ife. Kumbali ina timati Mulungu ndithu, komanso munthu weniweni. Mwachitsanzo, umunthu wa Ambuye Yesu udali umunthu weniweni, si wa hafu iyayi. Pamene Ambuye Yesu mwachitsanzo adali muchipululu muja, timamva kuti adali ndi njala, asanadye ndipo adali ndi njala. Paja Satana amamuwuza kuti ulamule miyalayi kuti ikhale bredi. Munthu amakhala ndi njala. Atamwalira m'bale wa mnzake kwambiri Lazaro, uthenga wa Yohane akuti Ambuye Yesu adalira. Munthu amalira. Ambuye Yesunso kudzera m'masautso ake, mmene amasautsidwa, adamva ululu umene inu ndi ine timamva tikazunzidwa. N'chifukwa chake pa mtanda adanena kuti Mulungu wanga mwandisiranji. Munthu adazunzika pa mtanda. Ndiye anali munthu ndithu, ndipo akutuza Paulo kuti chimodzi chimene chinasiyanitsa Ambuye Yesu ndi ife ndi tchimo. Anali munthu ndithu pa zonse kupatula tchimo. Chimene ichi chinsinsi chimene ichi tikuyenera kuchimvetsa
makamaka kudzera mu mulungu wake tsopano. Mulungu sangachimwe. Ndi Ambuye Yesu anali munthu ndithu, komanso adali mulungu weniweni. Timanena kuti dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mwanayo dzina Atate ndi la Mwana ndi mulungu ndithu wodzipangidwa munthu, mulungu mwana, mulungu mmodzi eni atatu. Ndimafuna kuti uthenga wathu wa lero wa Yohane utithandize kumvetsa zimenezi, chifukwa ambiri mwa ife akatolika timatha pena pake kuzunguzidwa pang'ono, kusokonezedwa, pamene anthu ena amanena kuti ameneyu mmampembedzayo si mulungu iya. Ena amanena kuti adangovala umulungu chabe, si mulungu ameneyo. Ena amanena kuti iyayi adali munthu, koma inuyo mwalakwitsa kumati amene ndi mulungu. Ife umboni wathu woti Ambuye Yesu ndi mulungu choyambirira ukuchokera m'Malemba Oyera, ndipo Malemba Oyera sanama. Akunena kuti pachiyambi, akuti poyamba panali dzina, iye amene amatchedwa dzina loti Mawu, analipo kale, analipo chikhalire. Mawu ana kuti analipo kale, ndiye kuti adalipo pachiyambi pamene mulungu amalenga dziko. Sikuti adalengedwa ni mulungu iya. Adalipo kuyambira kale, pamene timayamba dziko lapansi pano iye anali. Ndi akutuza kuti anali ndithu, ndipo anali mulungu amene muli ndi Malemba Oyera. Chonde madzulo ano mukapeza mpata Baibulo, mukatenge uthenga wa lero ndi Yohane 1:5-9. Yohane akuti anali mulungu. Anali mulungu, sikuti anali munthu koma amafanana ni mulungu iya. Anali mulungu. Akuti anali mulungu chikhalire. Ifeyo anthu pano timabadwa kwa bambo ndi mayi wapansi pano, ndipo sife anthu achikhalireya. Mwachitsanzo timakhala ndi ma birthday, ena ali zaka 55, ena 50. Mudati mukafunse kuti inuyo munafika liti m'dziko lapansi pano, akuwuzani date imene anabadwira pansi pano. Ndiye ifeyo tini pachiyambi pathu, sitinganene kuti ife tinalipo chikhalire. Amene ali chikhalire ni mulungu yekha basi. Ndiye uthenga kunena kuti anali mulungu, komanso anali mulungu chikhalire. Akuti chilichonse chidalengedwa popanda iye. Akuti iye, ndipo palibe chilichonse chimene chidalengedwa popanda iye. Apa sakunena kuti mulungu adapempha chilolezo kwa mwana wake kapena kwa iyeyu kuti kodi ndingathe kulenga ayi. Kuseza kuti kudzera mwa iyeyu dziko lapansi linalengedwa. Akanakhala kuti iye panalibe, dziko likunalibe. Ndimamva chisoni pena kuti alipo anthu ena mwina pa zifukwa zawo amanena kuti ati mulungu kulibe. Ayi, tiye tiwalemekeze, koma ndizomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa amene akumukanayo ndi amene adawalenga, ndi amene analenga dziko lapansi pano. Komanso mutati muonese dziko lapansi panoli, pali zina ngakhale nzeru zathu zimavuta kumvetsa. Chifukwa chani mulungu adazika zinthu pansi pano zonse mwa dongosolo lake, ndipo palibe dziko lina limene tingathe kukhalako ndi zinthu zoyenerera ngati dziko lapansi pano. Taona ni mpweya umene tikupumawo, umene just the right amount of mpweya kuti likhale moyo pansi pano. Komanso timaona mmene munthu amafikira pansi pano, moyo umafikira kuchokera kwa bambo ndi mayi. Zimene zija sikuti munthu mukangokonza kapena kukambirana kuti zichelewayo. Ndi chinsinsi cha mulungu kuti munthu amafika pansi pano kudzera mwa bambo ndi mayi, ndipo timamuona, timakula, nkumakhala ndi nzeru zimenezi. Pali zambiri zimene ndikanatha kupereka ngati chitsanzo kunena kuti amene amanena kuti mulungu kulibe, kwa ife tiyenera kuwapempherera. Pa Easter tikamapanga Good Friday pali mapemphero akuluakulu amene ife mpingo timachita. Limodzi mwa pemphero lija timapempherera anthu amene sakhulupirira kuti mulungu alipo, kuti mulungu azindikire kumuona kudzera
muzinsisi zimene wazulula pakati pathu. Ndiyakuti uyuyu amene watibadwirayo anali mulungu ndi mulungu, ndipo analipo mulungu chikhalire. Kwa ife tikamana kuti tikupembedzana Ambuye Yesu mwachitsanzo pa njira ya mtanda, timanda kuti tikupembedzana Ambuye Yesu ndi kuyamika inu. Anthu ena akuti mukupembedza mafano. Mulungu timampembedza, ngakhale Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya amene ndithu adanena kuti ili ndi thupi langa, muzichita izi kuti mundikumbukira, timapembedza. Palibe kuti tikupembe Ambuye Yesu kuti kamampembedza talakwitsa iya, tipembedze ndithu. Akutiuzanso kalata ya Paulo oyera kwa Akolosi akunena kuti mabondo onse apa dziko lapansi pano adzangwadira. Ndi ndani amene? Ndi Mulungu. Ndipo akunena kuti pomatha dziko lapansi pano mwana wa munthu adzabwera ndi anjelo, ndipo pa dziko lapansi dziko adzabwera ndi anjelo ndani? Ndi Mulungu. Ndiye izizi zokambakambazi zimene timazimvazi, chonde abale ndi alongo osazimvetsera. Gwirani chikhulupiriro chathu, tigwire chikhulupiriro chathu. Mulungu amene ali pakati, Ambuye Yesu amene ali pakati pathu wazipangidwa munthu, ndi Mulungu ndithu. Akuti anali Mulungu, analipo Mulungu chikhalire. Komanso tiye ntionenso akuti mwa iyeyo munali moyo, ndipo moyo unali kuwala kuwunikira anthu. Adamu ndi Eva atachimwa munda uja wa Edeni, panali mdima pansi pano. Mwina ena nkumadabwa kuti kodi mdima umene mwina unalipo mdima. Atangochimwa Adamu uja sanavale masamba, ndi mdima umene uja. Poyamba anali bwinobwino ni Mulungu, samaona kuti anali maliseche, koma manyazi anayamba kubwera chifukwa cha tchimo. Pambuyo pake ana Adamu asanaphane, Kaini anapha Abele chifukwa cha jealousy. Mdima unayamba kulowa pakati pa chifukwa cha tchimo limeneli. Ndi zina tikamawerenga m'malembo zambiri mbiri zonesa kuti pansi pano pali mdima, kuphana zosiyanasiyana. Pena pakenso Mulungu anakwiya nafe Sodomu ndi Gomora. Mulungu anakwiya ndi nawononga mzinda umene chifukwa amachita zonyansa mdima. Ndiye Mulungu akanatha kungotisiya, chifukwa nthawi zina ife munthu ukamulangiza ndi osasintha timangoti ayi uwona wekha ndatopa nawe zako izo. Koma Mulungu sanatero, timati Mulungu sataya wake. N'chifukwa adanena kuti ayi nditumize mwana wanga. Fanizo limene limaonesa zimenezi adalinena ndiye yemwe Ambuye Yesu. Musayiwale munthu wina anali ni munda wa mpesa, ndipo anawubwerekesa anthu aja anazunza amene anatumiza kuti akaone mpesa ni munda uja. Pambuyo pake anatani, nditumiza mwana wanga. Mwana uja sanamupha. Koma Mulungu anatiganizira kuti ndibwera pansi pano ndekha. Kalata ya kwa Filipo mukawerenge chapter 2. Ngakhala nali Mulungu ndithu, sanatenge umulungu wake ngati chinthu choti achigwiritsitse, koma anadzitsitsa kotheratu nakhala kapolo, naphedwa pa mtanda. Mulungu atikonda. Ndiye ndibwerezanso choyambirira, kupembedza Ambuye Yesu siku lako. Ambuye Yesu ni Mulungu, ndipo tiye ndimusiye Mulungu akhale Mulungu, osamupeputsa iya. Komanso kachiwiri akunena kuti anabwerera kudzachosa mdima pansi pano, ndipo mdima unayesetsa kulimbana ndi kuwala, koma akuti mdima unalephera kugonjetsa kuwala. Abale ndi alongolero, pakati pathu palibe mdima. Tiso wakuti tipite kutali kungotsekula ngakhale wireless kapena kuona newspaper ya tsiku lilonse, mukapeza kuti pali zambiri akuchita ripoti za midima pakati pathu. Wina wapha anzake, wina wazimangirira, wina kuwathyola stolo ya wina kukaba. Pakati pathu pali ntchito za mdima zambiri. Ndifunso limakhala kuti kubwera kwa Ambuye Yesu kunasintha chiyani pa dziko lapansi pano? Kubwera kwa Ambuye Yesu kudasintha
mmene mulungu adationera ife chifukwa mulungu tsopano adachotsa tchimo lambiri lija nanena kuti ndabwera ndekha tsopano tiyanjane. Koma chipulumutso cha Ambuye Yesu ndichoti anthu ali ndi ufulu wochilandira kapena kuchikana. Uthenga kunena kuti adafika kwawo koma kwawo adamutani, adamukana. Akuti iye adabwera kwawo ndithu koma anthu ake omwe sadamulandire. Choice. Tikamawerenga uthenga wa Yohane, chiweruzo cha mulungu, judgment, ilipo ya mitundu iwiri. Yohane chiweruzo choyambirira ndi pamene munthu wakana chipulumutso, pomwepo mulungu akweruza. Kachiwiri ndi pamene udzakumane ni mulungu maso ndi maso, chimene chonso ndi chiweruzo. Ndi akuti Ambuye Yesu adapita kwawo, timazimva zimenezi muthenga wa Luka atalowa mu sunagoge. Adanena kuti Mzimu Woyera uli pa ine, wandituma kuti ndikatani, ndikalengeze uthenga wabwino, andende amasulire choncho. Sanafune kumupha, anamutenga kuti akamponye kumapeto kwa mudzi wawo kuti ammalize. Atafika anthu akwawo komwe adamukana. Kodi kwawo kwa Ambuye Yesu lero ndikuti? Mwina ndikanakhala kuti tili panja ndikana kuti tiyankhane muno, ndikuti mwina wina akapereke yankho ndifunsanso funso lino. Akuti atafika kwawo adamukana, leroli kwawo kwa Ambuye Yesu ndikuti? Muntima mwa ine. Chifukwa mulungu wakhazikitsa, wamanga nyumba yake mwa ine. Yohane mwe adanena kuti aliyense amene achita kufuna kwa Atate anga, ine ndi Atate anga tidzafika ndi kumanga nyumba mwa iye. Mkati ndi kwawo kwa Ambuye Yesu. Mayi wa ku Samariya adanena kuti kodi tizipemphera pa phiri la ku Gerizimu kapena ku Yerusalemu? Ambuye Yesu adanena kuti tidzafika nthawi aliyense adzapereka mu mzimu ndiponso mchoda. Mkati ndi kwawo kwa Ambuye Yesu. Ndi aliyense mwa ife abale ndi ango, Christmas pena pake tizisangalala koma zitipatsa mantha. It's a time of decision. Kuti kodi ndamulandira Ambuye Yesu kapena ayi? Izi songokamba pakamwa. Moyo wanga walandira Ambuye Yesu kapena ayi? Ziganizo zimene ndimapanga ine zigwirizana ndi Ambuye Yesu kapena ayi? It's a time of choice, Christmas. Akuti anthu amene atafika kwawo adamukana, koma chinachitika ndi chani? Amene adamulandira nakhulupirira dzina lake, iye adawapatsa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Palitu ana a Mulungu ndi ana a mdima. Zimenezo mukazipeza makalata a Paulo oyera. They are sons of God and sons of darkness. Amene amakana Ambuye Yesu wasankha yekha kukhala mu mdima. Mdima ucha umene unalimbana ndi mawu a Mulungu, mwana wa Mulungu atafika kuti adabwera pansi pano, ndipo mdima unayesesa kulimbana naye koma unakanika. Ndiye ineyo ndikasankha kuti sindikufuna Ambuye Yesu, ndasankha kale kolowera. Ndasankha kale kolowera. Ndipo judgment yo ndachita pronounce ndekha pa ine. Sikuti Mulungu andichita judge. Ndekha ndazichita pronounce kolowera ndipita. Koma kuti kwa amene amasankha adawapatsa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Ndi ena mwa ife, ine nditakhala ndikulankhula pano kuti ndasankha kuti ndikhalenso mu mdima. Koma alipo ndithu pakati pa ife a Khristu amene tsopano adafomera kuti ineyo ndasankha kutsatira Ambuye Yesu. Akuti ana amenewo, anthu amenewo ndi ana a Mulungu. Ine zimene zimandipatsa mantha kwa basi. Famwina munthu toganiza kuti ndiwe mwana wa Mulungu, uli mwana wa mundima. Let us not be too sure about this. Ndipo akuti adawasandutsa ana a Mulungu amenewa
natchedwa zosiyanasiyana, adapasidwa zosiyanasiyana. Ine ndimafuna kuti Krismasi ino itakhala nthawi yoti tingalire zimenezi, kuti Mulungu azipangidwa munthu, kodi ndasankha kuti kulowera, ndasankha kulowera kuti. Palibetu pamaso pa Mulungu, makamaka nthawi ya imfa, palibe kunama. Ine nditakunamiza anthu moyo wanga onse, koma ikazafika moment imene pakati pa ine ndi Mulungu face to face, palibe kuwotcha, ndipo ndidzadziwa kulowerako. Nthawi yomwe wina wake adanena kuti muyang'ane fanizo lija la phwando. Mukumbukira abale ndi alongo kuti muli malembo oyera muli fanizo la phwando lija munthu adapita pa msewu, mukumbukira, kukatenga amphawi osiyanasiyana kuti bwerani kuno, chifukwa anthu anakana kupita kuphwando. Panali chakudya chambiri muphwando mucha, ndi anthu adakana. Wina anena kuti ndangokwatira kumene, wina yeye ndili ndi chiweto changa kuti ndikayese. Ndi adanena kuti abale, ingopitani mu msewu mukatenga anthu osiyanasiyana. Atawatenga anthu aja kuwalowesa mmene mucha, wina akana mtutsamo. Akuti atalowa mmene mucha mu anthu akudyerera, nanga nangowatenga. Ndi akuti wina akana mmene mucha kumana ndi chovala cholakwika. Ndananena kuti mtengani mmange nimponye nikunjako. Funso lakuti kodi masa anthu anangowatenga pa msewu. Ena amwina sanasambe. Shati yomwe imene anavala ndi omwe ndi akwalowesa ndi akumponyanso panja. Nkhani ndi yakuti zona aliyense ali woyitanidwa ku chipulumutso, koma usowa kuti upange decision ya uvale chovala choyenera, moyo wako ukhale straight. Ngakhale izi tikumvazi zonena kuti aliyense tiwalandire mu mpingo, ndi zona aliyense, koma chovala chabwino. Ngati sinavale chovala cha phwando limenelo, chovalacho si zovala iziya, ndi mtima wanga. Ngati ndasankha choona, ndasankha kuti uyu ni mwana wa Mulungu, chimenecho ndi chovala changa. Ngati chimenecho palibe, titha kukudalitsani aliyense, kukudalitsani, koma tingotaya nthawi. Tili modzi abale ndi alongo. Wina abwera ndi vuto lake, ine ndimapanga izi, ndidalitseni. Okay, chabwino tikudalitsa, koma chovala chakocho chili straight. Chifukwa ngale ndikudalitseni. Akuti analowetsatu mphwando, koma adamponya panja. Ndipo akuti atamponya panja, akuti anapita kukukuta ujeni, kumene anthu amakukuta maujeni ku Jahena. Ndiye tiye ndipange Krismasi yabwino. Mulungu azipangidwa munthu, tisankhe kusatira iye. Akuti kwawo adankana, kodi timukana? Wapa kuso sendi wa abweno ndi
Abale, Yesu Khristu adatisandutsa ana a Mulungu. Iye adakhala ngati mkulu wathu. Tiyeni tsopano pamodzi naye tiyamike Atate athu ndi kupempha chithandizo chawo. tidziyankha kuti ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwamba. Akhristu onse azindikire ulemerero waukulu umene Yesu Khristu adawachitira powapatsa mphamvu zosanduka ana a Mulungu. Ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwamba. Anthu osadziwa nthenga wabwino alandireko kuwala kochokera kumwamba kuti athe kuzindikira kukoma mtima kwa Mulungu kofuna kuwapulumutsa. Ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwamba. Anthu odwala ndi onse amene akuvutika m'mitima mwawo amveko chimwemwe cha Khrisimasi, apeze Akhristu achifundo odzawayendera. Ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwamba. Ife tonse amene tasonkhana muno tilimbikire kuchita ntchito zachifundo ndi kudzetsa chimwemwe cha chipulumutso pakati pa anthu. Ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwamba. Atate, tikuthokozani chifukwa cha mwana wanu osanduka munthu. Mudatizindikiritsa kukoma mtima kwanu. Mwa iye tinalandira madalitso otsatanatsatana. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Kumbuka kulichimwemwe
sitamu moja kite Opano wapana Yesu Tolandi namo Amosa tokani nose Mukapepe tepu yanu Tolandi namo Lulu Tolandi namo Soko, so chiti
Abale pemphani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye alandire nsembe iyi m'manja mwanu kuti itamande ndi kulemekeza dzina lake ndipo ikhale yaphindu kwa ife ndi kwa mpingo wake woyera wonse. Ino Ambuye tikupemphani kuti mulandire nsembe yathu pa tsiku la chaka chachikulu cha lero, pamene munaonetsa chiyanjano chimene chikutisandutsa ife kukhala ukomerani m'maso mwanu ndi kutilowetsa kwathunthu m'chipembedzo chanu choyera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndi kuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, chifukwa kudzera m'misteri ya mawu wodzipanga munthu, kuwala kwatsopano kwa ulemu wanu kwaunikira m'maso a mitima ya anthu, kuti pozindikira mwa Iye Mulungu wooneka ndi maso tikopeke pokonda zinthu zosaoneka, choncho limodzi ndi anjelo ndi alikanjelo, mafumu ndi akuluakulu olamula amphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba, tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti Atate woyera, tikutamandani chifukwa ndinu akulu, ndipo mudalenga zonse ndi nzeru ndi chikondi, mudalenga munthu m'chithunzi chanu, ndipo mudampatsa ntchito yosamalira dziko lonse lapansi pano, kuti potumikirani nokha mlengi wake alamulire zolengedwa zanu zonse. Koma pamene adathetsa ubwenzi pakukana kukumverani, inu simudamutaye kuti imfa impambane, koma mwachifundo chanu mudathandiza anthu onse okufunafunani kuti akupezeni. Kambiri mudabwereza chipangano chanu ndi anthu, ndipo kudzera mwa aneneri anu munkawaphunzitsa kuyembekeza chipulumutso. Inu Atate woyera, mudakondadi dziko lapansi pano kotero kuti itakwana nyengo yake mudatumizira mwana wanu mmodzi yekha kuti akhale mpulumutsi wathu. Iye adasanduka munthu ndi mphamvu za Mzimu Woyera, ndipo adabadwa mwa Mariya Virigo. Adadzagawana nafe umunthu wathu ndi kulingana nafe pa zonse kupatula pa tchimo lokha. Adadzalikira umphawi mthenga wabwino wa chipulumutso, amtende kuomboledwa ndipo amtima wachisoni chimwemwe.
iye adadzipereka kuimfa kuti akwaniritse zonse mudakonzeratu kale, ndipo pakuuka kwa akufa adadzagonjetsa imfa ndi kutipatsanso moyo, ndipo kuti isakhalenso moyo chifukwa cha ife tokha, koma chifukwa cha iye amene adafa ndi kuuka chifukwa cha ife, adatumiza Mzimu Woyera kuchokera kwa inu Atate kuti akhale mphatso yoyambirira kwa okhulupirira inu. Mzimu Woyerayo adadzakwaniritsa ntchito ya mwana wanu pansi pano ndi kuyeretsa kwathunthu zolengedwa zonse. M'chifukwa chake Ambuye tipemphani tapempha kuti Mzimu yemweyo mwa chifundo chake ayeretse mphatso zathu zino kuti isanduke thupi ndi magazi a Ambuye athu Yesu Khristu, kuti choncho ife tithe kuchita mwambo wa misteri yayikulu iyi yomwe iye mwini adatisiyira ngati pangano chosatha. Iye yemwe pamene idakwana nyengo yoti inu Atate Woyera mumpatse ulemu, adakonda anthu ake amene adali pansi pano, adawakondadi mpaka mathero. Pamene iwo adali kudya chakudya cha madzulo, iye adatenga buledi namudalitsa ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, "Landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu." Chimodzimodzi adatenga chikho chodzaza ndi vinyo wampesa, adakuthokozani nachipereka kwa ophunzira ake nati, "Landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire." Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, pamene tikuchita mwambo kukumbukira chipulumutso chathu, tikumbukira imfa ya Khristu ndi kutsikira kwake ku dziko la anthu akufa, tikuyamika kuuka kwake kwa akufa ndiponso kukwera kwake kumwamba ku dzanja lanu lamanja. Pamene tikuyembekeza kubwera kwake mu ulemerero, tikupereka kwa inu thupi ndi magazi akewa, nsembe yokukomerani imene imabweretsa chipulumutso pa dziko lonse lapansi. Ambuye, muyang'ane nsembe ino yomwe inu mudakonzera mbumba yanu, ndipo mulole kuti onse amene alandire buledi mmodzi ndi chikho chimodzi, Mzimu Woyera wasonkhanitse ngati thupi limodzi, ndipo asanduke mwa Yesu Khristu nsembe ya moyo yokutsirani ulemu. Choncho Ambuye, mukumbukire tsopano onse amene tikuwaperekera nsembe ino kwa inu, makamaka mtumiki wanu Francisco Papa wathu, komanso George Tambala Archiepiscopi wathu, aepiskopi onse, ansembe onse amene akupereka nawo nsembe ino amene nafe muno, mbumba yanu yonse ndi anthu onse omwe amakufuna ndi mtima woona. Mukumbukirenso amene amwalira ali mu mtendere wa Khristu mwana wanu, ndipo akufa onse omwe inu nokha mukudziwa chikhulupiriro chawo. Atate achifundo, tiloleni ife tonse ana anu kukalandira nawo zabwino zanu zonse kumwamba, limodzi ndi Maria Virigo odaladala amayi a Mulungu,
ndi Yosefe wodala mwamuna wake, ndiponso apostoli ndi oyera anu mu ufumu wanu, titapulumuka ku machimo ndi imfa, limodzi ndi zolengedwa zanu zonse, kumeneko tikakuyamikeni kudzera mwa Khristu Ambuye athu, amene mwa Iye mmapatsa dziko lapansi zabwino zonse. kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tiwakhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere masiku athu ano, ndi kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu, popeza kuti Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti: ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipatsane mafuno a mtendere. Kusoko Mulungu amene choza machimo, muchimutse koloposi mutichitire chisoni. Kusoko Mulungu amene choza machimo, muchimutse koloposi mutichitire chisoni. Mutichitire chisoni. Muchimutse koloposi mutichitire chisoni. Mutichitire chisoni. Muchimutse koloposi mutichitire chisoni. Kusoko Mulungu amene choza machimo, muchimutse koloposi mutichitire chisoni. Kusoko Mulungu amene choza machimo, muchimutse koloposi mutichitire chisoni. Mutichitire chisoni. Muchimutse koloposi mutichitire chisoni. Mutichitire chisoni. Muchimutse koloposi mutichitire chisoni. Kusoko Mulungu amene choza machimo, muchimutse koloposi mutipatse mtendere. Kusoko Mulungu amene choza machimo, muchimutse koloposi mutipatse mtendere. Mutipatse mtendere. Muchimutse koloposi mutipatse mtendere. Mutipatse mtendere. Muchimutse koloposi mutipatse mtendere.
naka kankhosa ka mulungu naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi ngodala amene ayitanidwa kuphwando la kankhosa. Ambuye
mipando yawe zanjalo kilidovela ntchito za mafuso leluya bagomba za ata mitima yositama haleluya timawanga ukutamata ukutamata ambuye simu wanga ukondelela mulungu mpulumutsi wanga haleluya timawanga ukutamata ukutamata ambuye simu wanga ukondelela mulungu mpulumutsi wanga ulimbo upewe tate ndikwa mwana wake ndikwa simu oyera oyera mungapanalipoya patifopanote siku wose ndipata wizosata zosata amen haleluya timawanga ukutamata ukutamata ambuye simu wanga ukondelela mulungu mpulumutsi wanga haleluya timawanga ukutamata ukutamata ambuye simu wanga ukondelela mulungu mpulumutsi wanga tipemphere. Ino mulungu wachifundo tupemphani kuti monga momwe mpulumutsi wa dziko lapansi amene wabadwa lero ali chiyambi chakubadwa kwathu kwatsopano mwa inu, yemweyo akhale wotipatsa moyo osatha mwa Yesu Khristu ambuye athu. ine ndingofuna ndiwadzutse ambuye kuti atilankhule, koma ndisanatero ndipezepo mpata nanenso kuthokozani nonse chifukwa chakukonzekera mwambo umenewu wa Krismasi kuyambira madzulo aja mpaka lero. Pachitika zambiri zokonzekera zimene zikuonetsa pano kuti zonse munayikapo mtima ndi kupemphera kuti zikhale zadongosolo za tanthauzo, komanso tipemphere mokhazikika komanso mwa tanthauzo. Achipembedzo athu abambo Magalasi, Matthews Mulotho ndi timu yanu zikomo kwambiri, komanso miphakati achairman amiphakati machairperson amiphakati nonse akumiphakati zikomo kwambiri chifukwa cha madongosolo amene akonzedwa, komanso tisayiwale nonsenu kudzera makwaya amene munapanga ma joint choir. Ambuye olemekezeka, mukudziwa kuti parish yanu inoyi ndi parish yaying'ono kwambiri mdayosisi munomo chifukwa ndi anthu ochepa kwambiri, koma monga ndakamba nthawi yatha ija ndi anthu ochepa koma amadzipereka. Nde makwaya amene ayimbira kuyambira dzulo mpaka lero ndi joint choir. Dzulo panali joint ya CW ndi CMO, mukudziwanso kuti manambala awo ndi ochepa koma amadzipereka. Nde kunali choir dzulo ya nanu dzulo oti zinangovutani mapulogalamu napita kwina, koma next time tidzachita obuka kuti ayi mukaone joint ya CMO ndi CW mmene imayimbira ndithu. Lero joint ina ndimene ya makwaya awiri pamodzi ndi achinyamata. Parish inonso ndi parish imene ili yodabwitsa kwambiri, tikuyamba za manamba ndi ochepa, koma pali kwaya pano paso yachinyamata amaphatikizana ndi anzawo. Ndi lero li apanga joint, mwaona mmene atcheneramu matayi ofira. Ine sinaone kwaya yovata yofira pa Christmas ledi timangomuona kukhola mwana, koma ine mwavala matayi okongola kwambiri, white kwa white. Anzatonso amakeyboard panopa
ndati kodi mashodawa ali masola kapena mmene mumu mayimbidwewa ayi tikuthokoza kwambiri chifukwa cha umodzi umenewu komanso ana kudzera maphunzitsana komanso asista tikuthokoza kwambiri chifukwa cha zimene mwapanga makamaka inunso tathokoza kwambiri nyimbo zanu zokoma zochititsa kaso koma musayiwale kuti mukuyenera kumabwera tikukonzekera cha Epifania eti ende kwabwera television eti ende ufika kukonzekera bwinobwino ndo ine ndikanapempha aphunzitsi musinthe program imene yoyo kuti mwina mawa popumule koma after tomorrow deire mudzitani kodi deire mudzita kapena simufuna muzingogona kunyumba mudzibwera ere muzipanga plakati sibwinobwino kuyimba chifukwa mawu aja mmayimba komabe muona kuti na makolakola ere pakhosi nda malowera uku ndi ufuna kuchita sharp bwinobwino kuti kaimbe bwino akuthandizana azibala athuwa kuti mwinde bwino komanso kuti aliyense akatchede bwinobwino lero taona atu kuti ena navala green ena black ena blue ena white pa Epifania tikavala choncho tonse tikavala zotani kodi zofanana ere ende ndipempha asise ndaphunzitse magolo tipange program yabwino anawa tipange practice yakathithi kuti pa 7 zikhale zotani kodi zoposa leroli kenako ndimafuna ndikutsanzikeni mawa ndikuchokapo ndikupita ku Roma ambuye olemekezeka ndipatsa mpata kuti ndipite ndikapemphere ku Roma pacha mukudziwa ine mavuto anandigwera pacha eti ndiye mavuto amene wa ambuye ananena kuti iwe zikhala zikulemera ndiye pita ukapemphere kutali uko kuti ukapemphere ku manda Petulo manda Pitala manda Paulo ndi ku Bazilika ya Mayi Maria ndiye andituma ambuye ndikapemphere kumeneko ndidongosolo limene akonza ndiye ena ku Roma ndiye ndichoka mawa ndidzabwera pa 5 ndiye kanthawi pang'ono ndili nanu kanthawi pang'ono sili nanunso simundiona koma tikabwera dzakhala limodzi chaka cha Epifania ndiye mundipempherere kuti ndiyende bwino komanso kuti ndikasingesinge bwino ndikapemphera komabe ndikusoma mapemphero wanu eti chifukwa khozo pita umene koko basi umakangogona ku mapemphero mkonono akulalika iwe ungokuchita mkonono ndiye mundipemphe kuti samakaodzere yayi kumeneko eti komanso inenso ndikakupemphererani chifukwa nonsenu ndimakukondani pali chino ndi yabwino ndikakupemphererani kumbukirani kuti ambuye akudalitseni ndi mawu amenewa ndiyapempha ambuye kuti atilankhule. Zikomo kwambiri Avika General Mambo Vincent Mwakwa. Limati poyamba ndikufuneni mafuna abwino a Christmas m'malo mwa Archdiocese ya Lilongwe pano pa Maula Parish ndani aliyense mwa inu kufunireni Happy Christmas imene iyambe mu mtima mwanu mabanja kumene muli komanso kuzintchito zimene mmagwira timagwira zintchito zosiyanasiyana ena ali pa business ena ali ntchito zolembedwa koma zonsezo ndimati Christmas ikufikireni kumeneko mulandire madalitso a Mulungu komanso ndimafuna kuti pa Christmas imeneyi ndipereke mauthenga awiri choyambirira nchoti Christmas ino chaka chino yatipeza mbali ina munyengo zovuta chifukwa ngakhalenso zachuma kapezedwe ka ndalama anthu ambiri akudandaula ndiye ndimafuna kuti Christmas ino tiyeni ndithu chabwino tisangalale koma mwina tiyang'ane kusogolo kuno January kuti kodi tifika nayo bwanji January. Nthawi zina anthu amatha kumaliza Christmas koma ali mu ngongole malinga ndi zogulagula zoshopashopa. Sibwino kuti posangala kuti Ambuye Yesu abadwa pambuyo pakenso tiyambenso kulira sibwino. Koma ndikudziwa kuti mmatero nthawi zonse kuti pamene tikusangalala timasangalala poyang'aniranso mmene tilili mthumbamo. Komanso ndimafuna kuti pa nthawi imeneyi tipereke uthenga kwa anthu kuti Christmas chachikulu ndi ubale wathu ndi Mulungu. Zinazi ndizongonjezera. Ndiye pamene tikusangalala ndithu tisangalale nyamazo tikaotche
zina ndi zinazo hayi tikasangalale palibe kulakwa, koma uziti ukamasangalala kumadziwa kuti ndine Mkhristu, chachikulu nchimenecho. Kachiwiri nimafunanso kuti tipempherere kumene anabadwira Ambuye Yesu ku Israeli. Sikuli bwino, inu mukudziwa zimene zikuchitika kumeneko. Akuponyerana mabomba, kuomberana, ena akuthawira pansi kumaomberapo, ena akukamba za 20,000 amene aphedwa mwezi wokha uno. Tikamamva za imfa za anthu, si manambala ndi anthu amenewa. 20,000 nawerenga lero mmawa uno akuti ndi amene pakali pano aphedwa mbali zonse. Nthawi ya Christmas. Ndiye malo amenewa ndi malo oyera, kumene kukuchitika zimenezo ndi kumene Ambuye Yesu anabadwira. Ndiye tiye tipemphere kuti mtendere ukhazikike kumeneko. Komanso uthenga wa Christmas woti adafika kwawo koma kwawo sadamulandire, chonde ndimatinso tiwapempherere kuti alandire Ambuye Yesu amene anali pakati pawo. Ndimati ndikuthokozeninso ngati parish kuti parish ino monga mwanena ndi olimbikira. Pomatha chaka cha 2023 ndimafuna kuti ndikulimbikitseni kuti tikamalowa 2024 pitirizani zabwino zimene mukuchita pano pa maula. Ine sindimabwera pano la Mulungu lililonse ya, koma ndimaona ndimatsatira zimene zimachitika panjapo, komanso ndimamva zina zimene zimachitika mkati muno. Ndikuona kuti Chikhristu chimenechi mulimbikitse kupite patsogolo. Masiku akubwerawa, zaka zikubwerazi, Mkhristu kuti akhale mukatolikaso avale zilimbe. Tamvana? Chifukwa masiku ano zoliralira ndi zambiri, zokamba ndi zambiri. Zina zitisokoneza, koma tiye ntime pa Chikhristu chathu. Uthenga umene Ambuye Yesu anatisiyira tisausiye. Komanso ngakhale tikukhala ndi mtima woti tiye ndithandizane tonse aliyense akhale wokha. Ndanena kale kuti tisokuvala zovala zabwino. Ndiye tiye ndilimbikire kuti tivale zovala zachani zabwino. Tipemphererenso apapa amene ali mtsogoleri wathu Petro amene adalowa m'malo mwa Ambuye Yesu kuti atitsogolere. Tiwapempherere kuti alangizi awo aziwalangiza zinthu zabwino nthawi zina, kuti akamatilimbitsa mchikhulupiriro chathu atilimbitse kuti tikule mchikhulupiriro chathu. Komanso athandize kuti amene ali moyo wawo wa tchimo atembenuke mtima. Ndiye tiwe tiwapempherere. Timapemphera pa misa iliyonse, tipempherere papa wathu, timapemphera ndithu tisayiwale. Iwonso amapemphera kuti amanena kuti mundipempherere, pray for me. Chimodzimodzi ife ansembe tikamapempha kuti muzitipempherera simaseweratu ya, chifukwa ngatinso amene alipo anthu amene amasowa mapemphero ndife ansembe komanso masisteri awo. Tingona kuti atsogoleri amene tikutsogolerani, amene timayima patsogolo pano, muzitipempherera. Chifukwa nthawi zina Satana amafuna kuti agwetse inu kuti inunso mugwe pansi. Ndiye tiyeni muzitipemphe ndithu muzitipempherera. Abambo awa ndawuzadi kuti azipita akapemphere. Kumeneko kuli malo osiyanasiyana, akapemphere ku St. Peter's Basilica, akapemphere kumene anaphedwa amalitiri oyambirira ku Catacombs, musathawe mupiteko kumeneko. San Calisto mupite mukapemphere. Komanso ndi malo ena amene mukuwadziwa. Ndiye tiwapempherere kuti ayendeko bwino, abwere pa 20 kumeneko ali ni mwana agwiritse wafa fumbi pa 20 ku Civil Stadium. Alendo ambiri akubwera, ena atiuza kuti ngakhale tisawayitane abwerabe. Ndiye tikonzekere ndithu, komanso tiwapempherere kuti ndithu Mulungu awadalitse.
Potsiriza penipeni ndimafuna kuti pamene mubwerera ku nyumba ndikufuneni mafuno abwino amenewa amene ndapereka koyambirira kuti Mulungu akudalitseni ndithu. Ena mwa inu kutheka kuti chaka chino mwafedwa, ena mwa chibale sanafike tsiku la lero. Ifenso mu diocese posachedwa patayika maliro awiri, Bambo Nkomwa ndi Bambo Martin. Tisayiwale abale athu amene anatisiya chaka cha 2023. Mizimu yawo iwuse ndi mtendere. Zikomo kwambiri. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani kalikeni mthenga wabwino wa Ambuye. Chimwemwe, ndiwose kuwutawala, ndazizota mundiwuse, anthu ndani yakuimba. Ulongozi wabadwane, tikondwele tisekele, tipulungu tujafika, tikondwele tisekele. Tithokoze Mulungu kunso ndiye kumaliza kwa mwambo wa nsembe ya misa imene imatifika kuchokera kuno ku Maula Cathedral. Ndipo amene anatsogolera mwambo wa nsembe ya misa imeneyi ndi olemekezeka Ambuye George Desmond Tambala mothandizana ndi avika general Bambo Vincent Makhwawa. Mawu oyamba anachokera m'buku la mneneri Yesaya 52 ndime 7 mpaka na 10. Ndipo amene anatiwerengera ndi mayi Mwalaweni. Mawu achiwiri ndipo amene anatiwerengera ndi mayi German. Ndipo mawu amthenga wabwino ndi monga momwe analembera Yohane mutu 1 ndime ya 1 mpaka na 8. Ndipo amene anatiwerengera mthenga wabwino ndi avika general. Ndipo amene anatigawira mawu ndi olemekezeka Ambuye George Desmond Tambala. Ndipo kwaya imene kuveka pansiyo ndi a joint choir kuchokera ku Maula Cathedral. Kuchokera kuno ku Maula Cathedral mnali ndine Edwin Stima. Tsopano tikuperekani ku mastudio kwathu kuti apitirize ndi ma programu ena otsatira.
moto